Үүммүт үтүө күнүнэн күндү Үөдэйбит нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ыалдьыттара! 2021 сыл түмүгүнэн сыл бастыҥнарын бэлиэтиир үөрүүлээх күн үүммүтүнэн эҕэрдэ! Үүнэр-сайдар Үөдэйбит нэһилиэгин бастыҥ ыалларын, дьоһун дьонун, инники күөҥҥэ сылдьар түөлбэлэри, тэрилтэлэри ааспыт сыл үтүө түмүктэрин бэлиэтиир дьоро күн тосхойдо. Анал ааттар Сыл бастыҥ дьиэ кэргэнэ Сыл бастыҥ спортивнай дьиэ кэргэнэ Сыл бастыҥ кэтэх хаһаайыстыбата Бастыҥ тыа хаһаайыстыбатын кооператива Сыл бастыҥ коллектива Сыл бастыҥ түөлбэтэ Хорсун быһыы Сыл бастыҥ билиниитэ Үтүө санаа Бастыҥ төрөппүт сүбэтин сэбиэтэ Бастыҥ үлэлээх нэһилиэк дьаһалтатын специалиһа. Үтүө киһинэн убаастабыллаах Үөдэй нэһилиэгин олохтоохторо, ытык-мааны ветераннарбыт! Биһиги бүгүн киэһэ Былырыыҥҥы 2021 сыллааҕы үлэ-хамнас түмүгүн таһаарар дьоро киэһэ үүммүтүнэн итиитик-истиҥник эҕэрдэлиирбин көҥүллээн. Былырыыҥҥы сылга төһө да ыарахан бу куһаҕан ыарыы туран пандемия биллэриллэн, үлэлииргэ-хамсыырга төһө да ыараханнары көрүстэрбит, нэһилиэк дьоно-сэргэтэ, тэрилтэлэрэ бэрт таһаарыылаахтык үлэлээн-хамсаан аһардылар. Ол курдук, бэлиэтээн ааһыахха наада, былырыын биһиэхэ иккис алта квартиралаах таас дьиэбит тутуллан үлэҕэ киирдэ. Хоту уулуссаҕа саҥа уот ситимэ, уличнай уот ситимэ тардылынна. Уонна таас дьиэ бастакы тутуллубут таас дьиэ иннигэр Федеральная городская комфортная среда программанан оҕолор оонньуур площадкалара уонна улахан дьон сынньанар сирдэрэ уопсайынан эттэххэ благоустройство өттүгэр 4,5 мөлүйүөннээх сууммаҕа үлэ ыытылынна. Ону таһынан оттон биһиги нэһилиэкпит тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар нэһилиэк буоларын быһыытынан биһиги бааһынай хаһаайыстыбаларбыт, сайдыы кооперативпыт балай эмэ күүскэ үлэлэһэннэр, сайылыктарга тахханнар, үүтү ыаннар балай эмэ үбү-харчыны аастылар диэххэ наада. От туһунан этэр эбит буоллахпына, бары билэргит курдук үрдээх кураан сайын үөскээн ыарахаттары үөскэтэ сылдьыбыта. Но балай эмэ хойукка дылы үлэлэһэн син кыстыгы этэҥҥэ туораан эрэбит. Бары өйдүүбүт, былырыын сайын биһиэхэ хаһан да өтөрүнэн турбатах республика үрдүнэн улахан баһаардар турдулар. Ол эмиэ биһиги нэһилиэкпитин тумнубата. Үөһэ Кэҥкэмэ үрэх үрдүнэн Таастаах направлениетынан үрдээх улахан баһаардар тураннар, биһиги эр дьоммут онно бэрт көхтөөхтүк кытыннылар. Былырыыҥҥы сылга биһиги Нам улууһун чаҕылхай уола Илья Егорович Винокуров 125 сылын бэлиэтээбит эбит буоллахпытына, быйыл бу үүммүт сылга эмиэ Саха Республикатын төрүттээбит биһиги биир чаҕылхай уолбут, чаҕылхай Максиммыт Максим Кирович Аммосов 125 сыллаах юбилейын бэлиэтиибит. Уонна оттон республикабыт 100 сааһын бэлиэтиэхпит. Саха сиригэр быйыл Ийэ сылын биллэрдилэр. Биһиги нэһилиэкпит оттон бары билэргэ курдук герой ийэлэринэн республикаҕа биллэр. Онон быйыл биһиги учууталбыт Алексей Дмитриевич Яковлев көмөтүнэн бары толкуйдаан өбүгэ үгэһин утумнаан диэн Биһиги үөдэйбит сурукка киирбитэ 390 сылын бэлиэтээн, быһылбытын иннэ анаан тураммыт сылы быһа ин араас элбэх араас мероприятиелар ыытыллыахтара. Ол курдук оттон саамай улахан тэрээһиммитинэн Үөдэй тэрилтэммитэ 390 сылыгар анаммыт ыһыах ыһыллыыта буолуоҕа. Онон оттон чисто барыгытын баҕарыам этэ туора турбакка быйыл үрдээх элбэх ыытыллар тэрээһиннэргэ бары көхтөөхтүк кыттан дойдубутугар, улууспутугар, нэһилиэкпитигэр көмө, күүс-көмө буолуоххайын диэн ыҥырабын. Быйылгы сылга бэлэмнэнэн оттон былырыын Үрдээх элбэх үлэлэр ыытыллыбыттара, проектар оҥоһуллубуттара. Онон бары бииргэ түмсүүлээх буоллахпытына, ол былааннарбыт быйыл сылы быһа үлэҕэ киириэхтэрэ диэн мин бүк эрэнэбин. Онон этиэм этэ убаастабыллаах нэһилиэк олохтоохторо, бу аан эрэр сыл биһиэхэ оттон Сыл түмүгэ эн биир сыл аайы таххар, онон быйыл 11 номинацияҕа биһиги сыл бастыҥнарын быһаарыахпыт уонна оттон кинилэргэ барыгытыгар өссө да таһаарыылаах үлэни-хамнаһы баҕарыам этэ, кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну. Сыл бастыҥ дьиэ кэргэнэ анал аат туттарыллар Наталья Егоровна, Иннокентий Афанасьевич Зыряновтар дьиэ кэргэҥҥэ. Зыряновтар дьиэ кэргэн нэһилиэккэ холобур буолаллар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн оҕону үлэҕэ, үөрэххэ иитиигэ бастыҥ уопуттаах дьиэ кэргэн быһыытынан ытыктаналлар. Ааспыт сылга Иннокентий Афанасьевич Нам улууһугар бастыҥ аҕа үрдүк ааты ылан республикатааҕы күрэххэ ситиһиилээхтик кыттыбыта. Кэтэх хаһаайыстыбаны хаҥатыыга сүөһү, сылгы иитэри таһынан куһу, хоруолугу, чоппуусканы иитэн таһаараллар. Оҕуруот арааһын эгэлгэтин, минньигэһин олордон нэһилиэнньэҕэ уопуттарын тарҕаталлар. Уоллара Сарыал бүтүн Россиятааҕы научнай-практическай конференция кыттыылааҕа, республикаҕа инникигэ хардыы дипломана. Зыряновтар дьиэ кэргэн бары өттүнэн көхтөөх, чөл олоҕу тутуһар дьиэ кэргэн. Сыл бастыҥ спортивнай дьиэ кэргэнэ анал аат туттарыллар Николай Николаевич, Екатерина Алексеевна Эверстовтар дьиэ кэргэҥҥэ. Аҕалара Николай Николаевич ветеран-энтузиаст спортсмен, уолаттарын спорт эйгэтигэр уһуйан, көҕүлээн, спорт бары көрүҥэр көхтөөхтөр, утумнаахтык дьарыктаналлар. Николай Николаевич уолунаан Артемнуун икки төгүл улууска аҕа күрэҕин кыайыылаахтара, үс төгүл республикатааҕы күрэх кыттыылаахтара, силовой көрүҥнэр призердара. Ааспыт сылга Артем Эверстов республикатааҕы Өбүгэлэр оонньуулара күрэххэ ситиһиилээхтик кыттыбыта. Улууска гиревой спорт хайыһар күрэҕин призера, кыайыылааҕа. Петр Эверстов хайыһарга бастакы разрядтаах инникилээх спортсмен. Алданнааҕы Олимпийскай резервэ оскуолатын филиалын иитиллээччитэ, 2021 сыллаахха Саха Республикатын Кубогын бастакы, иккис, үһүс этабын Мэҥэ Хаҥаласка, Дьокуускайга, Алдан куоракка ыытыллыбыт хайыһар күрэҕин кыайыылааҕа, призера. Кыыстара Уйгуна волейбол секциятыгар дьарыктанар. Республикатааҕы Инникигэ хардыы научнай конференция чөл олох уонна доруобуйа салаатыгар үһүс степеннээх дипломант аатын ылбыта. Ыал ийэтэ Екатерина Алексеевна нэһилиэккэ Чөл олох тирэх нэһилиэк бырайыак көҕүлээччитэ. Сыл бастыҥ кэтэх хаһаайыстыбата анал аат иҥэриллэр Екатерина Дмитриевна Василий Гаврильевич Николаевтар дьиэ кэргэҥҥэ. Николаевтар нэһилиэккэ биир бастыҥ холобур буолар ыаллар. Кэтэх хаһаайыстыбаларын сылтан сыл хаҥатан, сүөһү-ас ииттэн, оҕуруот арааһын олордон, дьиэ кыылларын арааһын көрөн-истэн, отонноох маһы олордон сир аһын астаан, дьиэ кэргэн дохуотун хаҥаталлар. Бэйэ оҥорон таһаарар бородууксуйаны элбэтэн, оҕолорун, сиэннэрин күндүлүүллэр, нэһилиэнньэҕэ уопуттарын тарҕаталлар. Екатерина Дмитриевна Василий Гаврильевич талааннаах, айымньылаах, сатабыллаах, айар-тутар дьоҕурдаах, тарбахха баттанар, нэһилиэк тутаах холобур буолар дьиэ кэргэнэ. Бастыҥ тыа хаһаайыстыбатын кооператива анал аат туттарыллар Сайдыы тыа хаһаайыстыбатын кооперативыгар. Сайдыы кооператив салайааччыта Ксения Николаевна Эверстова кооператив икки сайылыгынан 27 хаһаайыстыба 108 ыанар ынаҕын сайыҥҥы өттүгэр тутан, ааспыт сылга 130 аҥаар тонна үүтү туттардылар. Сайыҥҥы өттүгэр ынах сүөһү күөххэ көччүйэн, үрүҥ илгэни дэлэтэн, үгүс дьиэ кэргэн үүт туттаран, эбии дохуот ылары ситистилэр. Сыл бастыҥ коллектива анал аат утарыллар Захар Прокопьевич Савин аатынан Үөдэ орто оскуолатын коллективыгар директор Вероника Рамиловна Барашкова. Оскуола коллектива нэһилиэккэ ыытыллар тэрээһиннэр, акциялар көхтөөх кыттааччылара. Оскуола төрөппүт социум хайысха көҕүлээччилэрэ. Оскуола үөрэнээччилэрэ бүтүн Россиятааҕы, республикатааҕы инникигэ хардыы научнай-практическай конференциялар, предметнай олимпиадалар бастыҥнара, спорт эйгэтигэр боксаҕа, хайыһарга республика призердара. Коллектив биир киһи курдук ойуур баһаарын умулларыыга сүдү көмөнү оҥорбуттара, сэмэй кылааттарын, көмөлөрүн киллэрбиттэрэ. Сыл бастыҥ түөлбэтэ анал аат иҥэриллэр Тэтим түөлбэҕэ начальник Надежда Борисовна Попова. Тэтим түөлбэ 2021 сылга бары хайысхаҕа көхтөөх тэрээһиннээх үлэни ыытан бастыҥнар кэккэлэригэр киирдилэр. Иккис степеннээх анал диплом туттарыллар Сартаҥа түөлбэҕэ начальник Анфиса Валерьевна Винокурова. Үһүс степеннээх диплом туттарыллар Сайдам түөлбэҕэ начальник Мария Николаевна Иванова. Ааспыт сыл түмүгүнэн хорсун быһыы анал аат туттарыллар Устин Петрович Сафроновка. Ыксаллаах быһыы-майгы турбутугар Модут, Салбаҥ, Үөдэй кыраныыссатыгар сайын устата туора турбакка ойуур баһаарын утары охсуһууга хорсуннук үлэлээтэ. Туйгун, хорсун быһыытынан Ил Дархан грамотатынан наҕараадаламмыта. Сыл бастыҥ билиниитэ анал аат туттарыллар Үөдэй нэһилиэгин дьаһалтатын ыччат политикатын исписэлииһигэр Николай Михайлович Обутовка. Николай Михайлович ыччат ортотугар ааспыт сыл түмүгүнэн таһаарыылаах ситиһиилээх үлэтинэн Нам улууһугар бастыҥ ыччат специалиһа үрдүк аат ылла. Саха Өрөспүүбүлүкэтин Ил Түмэнигэр ыччат парламенын предпринимательство хайысхатыгар экспертнэй сэбиэтин чилиэнэ. Үтүө санаа анал аат иҥэриллэр урбаанньыт Вероника Валерьяновна Ехановаҕа. Вероника Валерьяновна Ника дизайн-студия салайааччыта. Бастакынан ойуур баһаарын умулларыыга урбаанньыттар ортолоругар үтүө санаатын ууран туран биир бастакынан сүдү кылаатын киллэрсибитэ. Баһаары утары үлэлиир дьоҥҥо туттар тэрилинэн, сухой хойуобунан, таҥаһынан-сабынан, наадалаах бастакы сүрүн тэриллэринэн күүс-көмө буолбута. Дьиэ кэргэн сылынан бастыҥ төрөппүт сүбэтин сэбиэтэ анал аат иҥэриллэр Захар Прокопьевич Савин аатынан тохсус кылаас төрөппүттэрин сэбиэтигэр председатель Евгения Егоровна Яковлева. Дьиэ кэргэн, оскуола, социум эйгэтигэр үөрэх иитии боппуруостарыгар таһаарыылаах, көхтөөх үлэлээх холобур буолар бастыҥ төрөппүт сэбиэтэ. Кылаас салайааччытын кытта араас тэрээһиннэри бииргэ иилээн-саҕалаан салайан ыыталлар. Гражданскай, патриотическай иитии, оҕону үлэ үөрүйэхтэригэр иитии, оҕо бары өттүнэн сайдарыгар саҥаттан саҥа бырайыактары арыйан олоххо киллэрэргэ дьулуһаллар. Ааспыт сыл түмүгүнэн нэһилиэк баһылыгын анал бириэмийэтэ туттарыллар бастыҥ үлэлээх нэһилиэк дьаһалтатын исписэлииһигэр. Алена Афанасьевна Матвееваҕа. Алена Афанасьевна нэһилиэнньэни кытта үлэ сүрүннүүр специалиһа, нормативнай-правовой аакталар, устаап бырайыагын бигэргэтии, архыып үлэтэ, сокуоҥҥа эппиэттиир докумуон бэрээдэктээһинэ, онтон да атын тутуллаах үлэлэргэ үтүө суобастаах, таһаарыылаах специалист. 2021 сылга бүтүн Россиятааҕы нэһилиэнньэ биэрэпиһэ ойуур баһаарын туоратыыга сүрүн докумуоннар оҥоһуллубуттара. Дьиэ кэргэн сылынан Үөдэй ытык ыаллара Бочуот кинигэтэ оҥоһулунна. 2021 сыл түмүгүнэн биэһинтэн тахса сыл эйэ дэмнээхтик бииргэ олорбут ыаллартан түөрт ыал Бочуот кинигэтигэр киирдилэр. Альбина Афанасьевна Николай Петрович Габышевтар Үөдэй нэһилиэгин биир ытык-мааны киэн туттар ыаллара. Бииргэ олорбуттара биэһэн алта сыллара. Альбина Афанасьевна Николай Петрович 2008 сыллаахха Нам улууһун бастыҥ ыаллара Бочуот кинигэтигэр киирбиттэрэ. 2021 сыллаахха бүтүн Россиятааҕы дьиэ кэргэн таптал уонна бэриниилээх буолуу үрдүк наҕарааданы ылбыттара. Тамара Михайловна Конон Кононович Крыжновскайдар дьиэ кэргэн 1968 сыллаахха ыал буолан, дьиэ-уот тэринэн, оҕо-уруу төрөтөн, эйэ-дэмнээхтик өйдөһөн, өйөһөн бииргэ олорбуттара биһиэн үс сыллара. Оҕолор улаатан, бары ыаллар, ийэлээх аҕаларыгар сиэн бэлэхтээн эһээ, эбээ үөрүүлэрэ үгүс. Үлэ буоллун, сынньалаҥ буоллун куруук бииргэ сылдьаллар. Дьиэ кэргэн икки таптаһар сүрэхтэрэ өссө да уһуннук, дьоллоох олоҕу олорорбутугар баҕа санааҕыт туола турарыгар баҕарабыт. Галина Михайловна, Дмитрий Иннокентьевич Скрябиннар 1960 сыллаахха Үөдэй нэһилиэгэр сүбэлэрин холбоон ыал буолан олорбуттара 2021 сылга биэһэн икки сыллара. Нэһилиэккэ ытыктанар, убаастанар ыаллар оҕолоругар, сиэннэригэр сүбэ-ама, күүс-көмө буола олороллоруттан дьоллоохтор. Надежда Прокопьевна Январь Петрович Нестеровтар дьиэ кэргэн 2001 сылга бииргэ олорбуттара 51 сыллара. Үтүө үлэһит, айар куттаах ытык-мааны ыаллар. Төрөөбүт-үөскээбит нэһилиэктэригэр үлэлээн-хамсаан, ыал буолан сэттэ оҕону күн сирин көрдөрөн, атахтарыгар туруоран, үлэһит дьон оҥортоон, билигин элбэх оҕо эбээтэ, эһээтэ минньигэс хос сиэннэрин көрөр дьолго тигистилэр. Ытык ыал олоҕо улахан тапталынан, айымньылаах дьарыгынан, үлэннэн, оҕолор сиэннэр ситиһиилэринэн доҕуһаланан, дьоһун дьоллоох олоҕу олороргутугар баҕа санааҕыт туолан иһэригэр баҕарабыт. Саха Республикатын культураҕа уонна духовноска министерствотын комиссиятын быһаарыытынан Саха Республикатын уус-уран айымньытын сайдыытыгар кылаатын иһин ытык бэлиэ туттарыллар Надежда Прокопьевна Нестроеваҕа. Ааспыт сылга ойуур баһаарын умулларыыга кутаа уот ортотугар уоту утары охсуһууга үлэлэспит эр дьон ойуур баһаарын умулларыыга Ил Дархан Айсен Николаев анаабыт өйдөбүнньүк бэлиэни туталлар түөрдүн тоҕус Үөдэй нэһилиэгин хоһуун уолаттара, эр дьонноро Гаврильев Иван Васильевич, Ядреев Семен Владимирович, Афанасьев Афанасий Иванович, Гуляев Николай Андреевич, Обутов Николай Михайлович, Посельский Гаврил Алексеевич, Попов Николай Павлович, Сафронов Устин Петрович, Эверстов Артем Николаевич, Данилов Эдуард Васильевич, Ядреев Андрей Петрович, Новгородов Александр Александрович, Ядреев Константин Иванович, Ядреев Владимир Тимофеевич, Васильев Альберт Константинович, Сафронов Анатолий Устинович, Татаринов Иннокентий Михайлович, Дмитриев Степан Степанович, Сафронов Степан Устинович, Игнатьев Геннадий Геннадьевич, Эверстов Андрей Иннокентьевич, Ядреев Михаил Иванович, Зырянов Сарыал Николаевич, Зырянов Саян Николаевич, Колтовской Владимир Алексеевич, Михайлов Иоганн Ионович, Бочкарев Константин Сысоевич, Винокуров Владимир Васильевич, Слепцов Григорий Иннокентьевич, Гоголев Радислав Робертович, Елисеев Игорь Эдуардович, Алексеев Иван Титович, Яковлев Дмитрий Егорович, Новгородов Александр Владимирович, Алексеев Николай Данилович, Алексеев Иван Данилович, Зырянов Михаил Егорович, Горохов Тимофей Юрьевич, Сидоров Айтан Ларионович, Сидоров Айнат Ларионович, Босиков Давид Алданович. Иванов Юлиан Михайлович. Яковлев Сергей Дмитриевич. Давыдов Николай Николаевич. Чириков Кирилл Владимирович. Стручков Нюргун Сергеевич. Андреев Рустам Иванович. Попов Игнат Павлович. Охловков Никита Юрьевич. Үөрэххэ дьоҕурдаах ыччаттаах, үлэҕэ дьулуурдаах дьоннордоох, төрөөбүт түөлбэбит туругур, үөскээбит үөдэйбит үүнэ тур. Үүммүт сылга өссө күүскэ түһүнэн, үгүс үлэни кыайан-хотон, эһиил баччаҕа сыл бастыҥнарыгар көрсүөххэ диэри.